Men, Nuri Derviş Mustafa oğlu, 1931 senesi Qırımnıñ Özenbaş köyünde doğdayım. Cenkten evel qırımtatar mektebiniñ üç sınıfını oqudım. Cenk başladı. 44 senesi Sovet ükümeti qaytıp kelgen soñ bizni Qırımdan sürgün ettiler. Men o vaqıtte 14 yaşında bala edim. 18 sutkada Uzbekistannıñ Andijan oblastı Şarihan vilâyetine kelip tüştik. Babamız bizni şu yılnıñ küzünde köyden Şarihanğa alıp keldi. Men şu az babam medeniyet arteline dülger olıp işke kirdi, men de şu artelge toqumacılıqqa, atlas toqumacılığına şagirt olıp tüştim. O zenaatnıñ anda çalışqan hartlar, ekseriyet hartlar edi, olar dindar adamlar ediler, meni de olar din kütmeme sebep oldılar. Men 1946 senesinden başlap oraza tutıp, namaz qılmağa başladım. 49 senesi köydeşimiz Demirci Nimetli akağa barıp, Quran oqumaqnı ögrendim. 54 senesi o Taşkentke köçip ketti. Gürcüm Amit degen ermen köyli adamğa barıp, arap elifbesini yazmağa ögrendim. Halq initsiativasında, halq areketinde 64 seneden 68 senegece iştirak ettim. Rayon, oblast ve soñuna respublika initsiativasında areket ettim. Cebbar Akim ağalarnen, Bekir Osman ağalarnen, Kör Muhsinlernen, Rustem Halilov ve Seytyaya Bilâlovlarnen areket ettim. 68 senesi maña initsiatorlar, sen mından ket, sen havf astındasıñ dediler. Men doquz yaş, doquz can qoranda Qırımdan qırımtatarları quvulğanlarını bile-bile Qırımğa keldim. Lâkin eki buçuq ay devamında bizni Qırımğa bir kimse yançuvıq almadı. Soñ yine Qırımdaki initsiatorlar dediler ki, sen özüñ de, qorantañ da rus tili bilmey, eger barıp da seni alğan kibi olsalar, seniñ qorantañ zamet çeker, sen Qırımdan çıq dediler, maña yardım ettiler ve meni Herson oblastı Geniçesk rayonına alıp barıp taşladılar. Ana mından endi qısmetiñi qıdır dep. Soñ men andan Alekseyevkada bitmegen ev alıp, soñuna anda işke kirdim. 93 senesi, 94 senesineri 26 yıl prorab olıp çalıştım. Selstroy ve Ukrvodstroyda. 64 sen, 94 senesi Qırımda türkler kelip islâm dinini ögreteler degenlerini eşitip, Qırımğa kelip o vaqıtki ocalarnıñ büyügi koordinator Haşım Keskin degen adam edi, oña kelip maña din ögretmesini rica ettim, kitaplar bermesini rica ettim. Yahşı dedi, razı oldı. Men bir yıl şu 93, 94 seneleri bir yıl elektriçkanen er afta Haşım ocağa keldim. O meni soñra dinni yahşı areket etip ögrengenim içün evelden bilgilerimiz baqıp, meni Fontanlı camisine imam etip tayinledi. Men Fontanlı camisine bir yedi-sekiz ay imam oldım. Soñ. 1995 senesi noyabr on sekizde olğan birinci din qurultayına Qırımda bir ağızdan bütün halq, delegatlar, 165 delegat bar edi, bir ağızdan meni Qırım musulmanları müftisi dep müfti sayladılar. Men bu vazifede 1999 seneniñ dekabr ayları çalıştım. Dünyanı çoq şeerleri, Amerikağa da, Afrikağa da, Rossiyağa da, Türkiyege da, Avropa şeerlerinde İslâm konferentsiyalarına qatnap, çıqışlar yapıp keldim. 99 seneniñ ahırında men işten boşanğan soñ, men yetip oturmadım. Diniy kitaplar, İslâm dini ilmihalı, şifalı dualar ve Mevlid-i Şerif, balalar içün İslâm dinini ögretmek kitabı ve Qabir ziyareti ve cenaze merasimi kitaplarını yazdım. Ve onnen beraber er ay demek mümkün, Qırım ve Yañı dünya gazetalarına İslâm dini aqqında ve ahlâq terbiye aqqında maqaleler yazıp turam. Qırım radiosınıñ qırımtatar eşittirişi redaktsiyasında er ayda bir kere, eki kere yine şu mevzuda İslâm dini ve ahlâq terbiye aqqında radiolarda çıqışlarda bulunam. Lâkin menim ilmiy unvanım olmağanı içün bazı bir yerlerde maña seniñ ilmiy unvanıñ yoqtır degen aqsız sözlerni ayttılar. Soñ men özüme qarar berdim, menim diniy unvanım olmasa olur, Alla ömür berse dep, Qırım injener pedagogik universitetine qırımtatarı ve türk fakulteti filologiyasına ğıyabiy sırttan oqumağa kirdim. Mana şimdi üçünci kursta oquyım. Alla maña ömür berse, sağ-selâmet olsam, inşalla, universitetni bitirgen soñ, aspiranturağa kirip, İslâm aqiqatı mevzusında dissertatsiya yoqlamağa areketim bar. İnşallah, eger Alla maña ömür berse, sağ-selâmetlik berse, men özümniñ niyetime, yani özümniñ üstüme alğan mecburiyetni yaparım degen niyetimdedir. Alla razı olsun. Baba, endi bir de bir masalnı aytsañız olur. Endi menim aytacaq masalım, sen bilesiñ, Arslançıqnen Qarbabay. Zaman-zaman ekende, evel zaman ekende, bir bayırnıñ betinde, bir çayırnıñ çetinde, duvarları eşilgen, qapıları teşilgen, eski cartı bir evde bir qartbabay bar eken, qızlar. Bir zararı yoq da. Qartbabaynıñ dünyada, ayınıqta, yuquda bir istegi bar eken, o da mına şay eken. Bir eçki, bir qoy almaq, aqşam-saba süt sağmaq, sütnen ötmek aşamaq, bir qararçıq yaşamaq. Bu istek içün qartbabay 55 yıl çalışqan, 55 yıl tırışqan, 50 işke qarışqan, bir qoy alıp olmağan, süt-qatıqqa toymağan. Soñra bir kün qartbabay öz-özüne şay degen, 55 yıl çalıştım, 55 yıl tırıştım, 50 işke qarıştım, bir qoy alıp olmadım, süt-qatıqqa toymadım. Bare-bare bir yaqtan, bir evden, bir soqaqtan bir küçelek alayım, onı beslep baqayım, azbarımda ayvan bar, Dep köñlümni alayım. Dep şay bir kün qartbabay çıqıp kete dağlarğa, bayırlarğa, qırlarğa. Yolda arap ketkende beş küçelek rastkele. Biri eken bem-beyaz, ekincisi sim-siyah, üçüncisi sarı qulaq, dörtüncisi şalpan qulaq, öylen olıp beşincisi çubar eken. Bu çubarnı qartbabay ala öz qoluna, qayta kele evine. Küçelekke qarap o, öylen bir şeyler ayta. Menim balam çoq oldı, episi ölip yoq oldı. Sekiz qızdan biri yoq, beş oğlandan kiri yoq. Oğlanlarım yerine sen arslanım ol menim, qızlarımnıñ yerine sen arslanım ol menim. Arslan öse böyük ola, o yollarnı toldıra, o çapqanda quş oza, o devlerni qorquza. Şu arada bu köyde baynıñ tavuğı yoq ola. Arslan boğdı degen bay, yoq, yoq degen qartbabay. Söz qaytarma degen bay, yoq, yoq degen qartbabay. Bay açuvından qutula, qutura, açuvından taş yuta, dey, Arslannı tutuñız, qartbabaynı asıñız. Arslan degen qartbabay yetişmeyni asalar. Baqsalar şu arada kökte degil qarada bir ırıltı başlağan, bir gürültü başlağan. Bay degen kök olmalı, onbaşı top olmalı. Arslan degen qartbabay yetişmeyni asalar. Baqsalar şu arada arslan kelip yetişe, üç cellâtnı bir kereden öldürmege çekişe. Arslan çıqnen qartbabay qaçıp kete bağlarğa, çayırlarğa, dağlarğa. Sabancığa rastkele, Ey dağ oğlu sabancı, çayırlarğa, bağlarğa. Bay açuvdan quturğan, açuvından taş yutqan, haber etken grafqa, graf orman tarafqa, harba baynı tutmalı ve cezağa qoymalı. Sabancığa rastkele, Ey çöl oğlu sabancı, çölde kim bar, ayt taqayım. Sabancı dey kimse yoq, mında baynıñ çölü çoq. Soñ dağcığa rastkele, Ey dağ oğlu qart dağcı, dağda kim bar, ayt taqayım. Dağcı dey kimse yoq, mında baynıñ dağı çoq. Yılqıcığa rastkele, Ey dağ, ey çöl oğlu yılqıcı, çölde kim bar, ayt taqayım. Yılqıcı dey kimse yoq, mında baynıñ atı çoq. Yılqıcıdan, bağcıdan, sabancıdan, dağcıdan graf şay cevap alğan soñ, yürek-yürek talğan soñ, qaytıp kele sarayğa, ayta körgenim bayğa. Arslan çıqnen qarbabay, dağda üç yıl doquz ay qobalarda yaşağan, çobanlardan aşağan, köyü tüşse hatirine, çıqıp yüksek çatırğa, anda aytqan sırını, eñ bahıtlı yırını. Eh, menim köyçügim, bahıtsız soyçuğım, men saña asretim, dağlarda bir yetim, kün kelir külerim, raatlanır yüregim, hartlığım yaşarır, dertlerim boşanır. Qırba endi bir eki tapmaca bar, sevda atalar sözü Tapmaca? Ya da atalar sözü bir anlamda bir şeyler balalar içün. Belki bir de bir şiir naqıl. Tapmacalar bar. Tapmacamnıñ tapı yoq, qaşığımnıñ sapı yoq. Bu nedir bilesiñmi? Bilesiñmi? A şimdi çıq aşağı, kütel aşı. Biz yaş olğanda bizge ögrete ediler, bizden ocalar soray ediler. Eki, sekiz, bir, doquz, üç, yigirmi, bir, 30. Qaç olğanın onı esaplarsıñ. Lâkin üzbeklerde men bir tapmaca ögrengen edim, onı da aytayım. Eki atlı çapışa, toz çıqarmay. Eki batır küreşe, han çıqarmay. Bunı qız ayta. Qolumdaki yüzügimi al çıqarmay dey. Bunı tapsañ meni al, pul çıqarmay dey, oğlanğa öyle bir şart qoya. Endi bu nedir? Endi onı sen özüñ eşit, lâkin aytqanda bunı kimsege aytmasın. Eki atlı çapışa, toz çıqarmay, aynen küneş. Eki batır küreşe, han çıqarmay, o maqas. Qolumdaki yüzügimni al çıqarmay, beşikten balanı çıqarmay balalar. Bunı tapsañ, meni al, pul çıqarmay, dep qız oğlanğa şart qoya. Daa ne aytayım? No, balalıqta aqılıñızda nasıl oyunlar oynağan ediñiz? Endi biz balalıqta oynay edik çoqluq çelik. Çelik? E. Çelik bilseñ, a bunı kibi tayaq ola o. Onı tayaqnen urıp çelik oynay edik. A kemiknen degilmi? Yoq, çelik, ağaç çelikler. Kemiknen aşıq oynay edik. Bağban adamlar aqçayın oynay ediler, lâkin biz aqçayın oynamay edik, biz bu yer oynay edik. Soñ top oynay edik. Top oynağanda qızlar da oynay ediler. O vaqıtte rezina toplar bar edi i kiyiz toplar bar edi. Ana o top, top oynağanda bir-birini ura ediler o toplarnen beraber. Bazı bir vaqıtta qızlar bek ağırısa top urğan yerleri, soñ ağlay ediler. Ana öyle oyunlar oynay edik biz. Soñ quşaq oyunı oynay ediler yigitler, qızlar. Açıq ötken soñ. Açıq ötken soñ. E, avlen bir evge toplap, qol içine yüzügin saqlap turıp, avlen qollarğa qoyıp çıqa ediler. Soñ quşaqnen yüzük kimde dep, quşaq oyunı oynay ediler, yüzük oyunı oynay ediler. Bunı yaş balalarğa bermeyler. Bu boyğa yetken qızlar, oğlanlar quşaq oyunı, yüzük oyunı, köz baylama oynay ediler. Köz baylamanı bilesiñ, közüni baylaylar, ana çette anda-mında qaçıp yüreler, ana eger urbasından tutsa da kim olğanını aytmaq kerek o, davuşını çıqarmay kimse, ana öyle oyunlar. Soñ aqşamdan soñ saqlanma oynay edik. Aqşamdan soñ saqlanma oynay edik. Bazı bir vaqıtı men özümge de olğan edi, a o saqlanğan yerinde uzaq toqtap qalğanda bala yuqlap qalğan yerleri de ola edi. Geceniñ bir vaqtında uyanıp soñ qayta kele edi. Ana öyle saqlanmalarnı oynay edik. Ana saña olğan oyunlar. Ondan soñ masalcı qartlar bar edi. Köylerde masalcı qartlar bar edi. Mayle-maylede yürip masal ayttı. Ana şu masalcı qartlar kelecekte bir evi boyunca adamnıñ evinde toplana ediler. O vaqıtte, znaçit, köyde bile konfet, pranik yoq. Bir tabaq, mana bu dare bar da, dare kibi oña dabla deyediler. Balaban dare, onıñ içine yük, quru, fındıq, ceviz, balalarnıñ ögüne bir dabla fındıq, ceviz qoyalar. Ana soñ başlay qartbaba masal aytmağa. Sabanıñ sabasınace masal aytay. Balalar yarı gecede olğan soñ anaları, ağaları kelip, Yür evge, deseler, men masal diñleycek dep balalar ketmeyler. Lâkin köy halqı bu şeyni bile edi, masalcı qartlar maylep-maylep etip masal ayta edi. Mana bu da bizim qırımtatar folklorımız. Destan aytqan adamlar bar edi, destan aytqan adamlar bar edi, mana Qozı Kürpeç, soñ Köroğlu, Edige, ana Tair Zore, ana onı aytqan qartlar şiirlarını da bir dane satırçığını coymayıp, şiirlarınen beraber ayta ediler. Ana onı balalar diñley. O vaqıttaki cenkten evelki çıqqan masal kitaplarında masalcılarnıñ resimleri de bar edi kitaplarda. Qadınlar da bar edi masalcılar, erkekler de bar edi masalcılar. Kitaplarda er bir masalnıñ ucunda turğan bir adam eki-üç masal ayttımı, şunıñ başında şu masalcınıñ resimi bar edi masal kitaplarında, soñ masallar ayta edi. Ana öyle bular episi halq ağız yaratılıcığı folklorı dep esaplana edi. Aslı folklor degen söz ağız yaratılıcılığı, yazma folklor olmay. Folklor, ana bizim qırımtatar ağız yaratıcılıq folklorı bik bay edi. Lâkin endi mana bu sürgünliknen beraber endi bir daa yavaş-yavaş qaytıp çıqıp otura, lâkin bu kündeki bizim yaşlarımız, ösüp kelgen balalarımızın çoq yazıq ki, folklor ne, masal ne, destan ne, hiç bir işke kelmey. Bir milletniñ folklorı, masalı, destanı olmasa, o millet millet olmaqtan çoyula. Çünki o milletniñ tarihı, destanlar, folklorlar episi belli bir qaramannıñ adında ola. Ya menfiy, hırsız, saroş, kötekçi, o da masallarda qaraman ola bile. Ondan da başqa, halq içün küreşken, doğrulıq yapqan insanlar da destan, yani masallarnıñ qaramanları ola bile. Bunlar hepsi milletniñ tarihı ve edebiyatı esaplana. Alla razı olsun.